Khaya Parman kache songkar jap thip abang phu angtong ingti kathar phatte karlo niplikep dot det pen pini pai pai ni phai kre hiniani joksi dipu rong sopialong ke do ru samson sing ingti amir birialong rat thor pak ning karong pen kangthum karni lapen karchopon Kidam tang jakhong ni phai hiniani APHLC alam jai sarpo angtong ingti kathar phan raikom sai khia tumpen nep ingnang si hem kangsam bengponlo Bangsa phi apong rat thur pak kache song sitami along padoponlo Angtong India phan hem kang sam ke beng chok alam pen karbiang long arat ningduk ning oi pen si do thaklo Mai meeting along pen chenglok birta achatai long tami Angtong India phan lo serak nangji pusi hangjo hanghai ason sido Angtong Inti jok vek nangji pu akemang pen kiduk det arat mate sarpi sar phatung anta ami thanga khi ke do an pen cherap chito dun rinti Khaya Parman karjap thip anok bepo angtong ingti kathar hem kang sampen jokdang lo pupen karbiang long ara tatum isi ning karongani asonsi hokpon Lasonsi pini pai ni phai kre hiniani dipu rong sopia long kedo ru samson sing ingti amir birialong ke ongdung karbiang long ara tatum Halloween adin pen bangsi angtong ingti kathar aphan kangthum karni lapen karchwa sai dengponsi ning chaparong konringti Angtong ingti kathar pen pherangke atuma phan kachepa thingno pona hut kaningje pona lam aju ponsenang la penon la pherangke tum la tum aja kong pen sinili lar phan ka pachini kang tung la pen CM tuliram long hang la pen tim kar biang to an phan ka pachini kang tung ge la helo nang li tum ke nang namunelo nang nam daun nang kher daun thang daun la ben ni tum kache song long nen ni tum ni lang ke oi le lam thang da de adima ni tum kache song dak do pro nga ma to le kache song ni nang tum hen si farman dal nang tum asu sel le farman da tu kache song pon lake kar biang long le kilir lo dang ran le kilir lo putang te ni tum de le kilir kali nang tum da vir tu ni lake la dang chi ma has Niltum kache song ke nang tumhan pisung nang boleh kache song ni karbiang long arona ting pendak karbiang long ke tribal area pulo gente non bisaralam tuliram long hang hem pulo tang ni ligada to nulo gente rong hang hem ke rong hang hem lo ke intihan kali lo lasi tribal area pude tribal area lo Dake non tribal itu dudun long lema long le pelang nam long lema kacar juneng alam se belo loke Non puthot Bikram Hanse pen nangge pachini don alam the arju ponsenang Aprangsi niltum all party hills leader conference pen APHLC pen alang lipan ningkang sam ningka cethia kardom pen alang lipan welcome home goson niltum dengpon lo alang li hate ke donang niplikep ke donang kok lake alang lipan thang takali illegal arrest aron rape and si alang lipan kenep kangnang kasila bangso kenep kangnang atumi ke alang lipan hadak ben honorable Guwahati High Court pen bail nang si itum dak hong angtang wanglong ben si pinil tumang no rada theng no alang li nang ceklang long lo la si niltum ning the an su se alang li APHLC party phan tribes atuma ki sungolong kai ke da arjap klubui bus nitum ning the pon la pen non niletum kubom lo la illegal arrest bangke bongo sena atum la pen BJP RSS atum ka chotoya kam la si la bangke ington tete karbiang long rat dum si moge insai nang kok bu sin litum kupon bo Angtong ingti pen kaningje pona tengki Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphu pen damde tik abangke nili BJP ludunde Jongsi komatnia munit aphu pen damlote niliphat nang thanon anke nilita BJP asongalong dun popusi ningje pon News report Karbiang Long Live